Kaya ladak alabang so alu na itu jongjung dong klaim matang te komane department pan kachara poson domala so alu klaim pana dang thila si lam the sinang thani ma ka hai non nako ke nilitum ke alu ta edet pen ta tiku jon belang yo la alu rong ding udah sini lik ini nang ke than lo deh the nilitum non nako ke nilitum nili body kersan pen jirpo pen itu jirpo bang pho si ke cirap si non la so alu kiti klaim lo la so alu klaim long ta la so akisung do la so alu klaim long ta akisung ke son lo ke dam tang ko ane pen tan nili agriculture long ko ane celang dun lo stame alang itu nam pulo nang itu hawar ke hilung ong la sinal tu mang alu cili pen nang pipi pusi nili pan alu lo kado ko velo stame nili jongjung pen no mat halo je jang pinam tame Chorolo, department hin tame nili pan alu bosta hini na pilo kuntel sina pilo department pen ala department MSc sar tame nili pan nang cerap non lumajang 19 MSc pen MSc sar din timu alang tame nili pan nang cerap dun lo alang ta bosta gathom nang pilo kuteli bosta polo lo kote nili tum ta anutin ta nili tum la sera petan tame tum konter resisian ka nili tum nam nak busin nitum ko dawe pangruet pen nitum cara pen konter ke ba alu il je no alu mi hanu bangke nam tum theklang po aku kacali dun lang ba khei long son nitum kacali dun si non bang ba khei long son kacali dun si nitum kanong ke claim kacali dun lang ui mi tum da jate son claim nang dam hang busin nitum ke la pura the claim pen dang lok han kiti ko son ma ba khei tung ating tour la son sin tum ta nitum ahak pelang pe tham tu jalan nitum na claim ke dan din ke nitum tum di fu pen lamding asang bong lumayong ko pan homestay la si reject bom hak at alam monde la department blonte to wara ku arai ke hem risi chikim alu kiti muti choklan bulong te Alake atok, orang itu malang son, lason si dopo. Ini tu mendelo, kalbi arat malang son. Tuar kung mete lake mun, bang hemi cikin apa. Lasi nol itu tajo, di bukan lamding sang bang. Ini tu melong ke lang sulit po hawa lo deh. Lang sulit. Lasi lang sulit penon dakan tan ini tu ke 10 kilometer sorasi lah. Deh, makan pakai air lebong deh bang. Tuar peni bang. PWD atum department hai cuniri la atum si nang peni bunai nang bunai pidun peni de 10 km ke aveji 10 km kami non tum ke la pu pakek bakang pe jani 10 km do अच्छा ave bon ekai beng dame der gonta sereng beng be aso dia man ta department tu nang dun de la so jone sinili tum ke jo non ta jo nang tu theklong lo lam ke claim lo dam lo department hoi pan department kan ini ke oil alam ya the nili ko ane claim dun lo sistem alang litum bangke nal tu ade ke hello ong lo ajat ong lo to war kung ni officer ge to war kung ke dang dundi upu so jani sistem non ni tunga jana claim po ke claim po ne claim bom lo si non de nal tum sar nal tum ya de so pen nili tum ban ate nang bate thang अच्छा क्या ini lam the sen la department mane kolso department mang nang tum phan la sonang kera bang non agriculture lo oh agriculture da bilusa tum sinang cerap lo ya अच्छा tum alang litum ta me koson lo pini ka bor alang litum kalau ne ke claim cepat duk lo ladak mane lamding route la highway pen dak kilometer kep sose anak hailo alang tum nai claim lo ne alang tum jongjung cepat duk pasi nai claim lo la se langik ta mejo ala ke lang litum mane mithang akhia dat pule pure choklo mane la hokbek bang ke alu mane phuru the bang ke lang tum sarkar pensi nang kerap lo sita mela ke claim ke dam phan bang ke lang tum thangna da kerap ave pusipu la se la an adang ke the pi lang tum ke claim la bang ke ning mane kosono pu choru nai kar biara tame mane an se paching thur ponang pu ke japon pot alang tum na choru nang po la se khala solong an se mane ilitum karbe kheno me kerap an se do posonte alang tum an se paprang thaki la rong asarek lo alang li bangke rong asaro la pos iki silong me alang li chap bang lo la pu bangke alang li dun mai phu
ke KCA pulang telake karbi krusar cingrum mame pulang te kopi pot ma karbi krusar cingrum mame lake ilitum aron bari matum corpi cupilipen cenglok mane uwe mitum ko an ni ka prang ni ma labangso ilitum mane jetha